Ассаламу алейкум, қазақ елі. Сағат таңғы 6. Біз магазинде тірі балық жібітістіріп жатырмыз. Ояндыр, азам бол. Заттарымыз бәрі түгел. Кеше дайындалып, лесіктерін бәрін ауыстырып алдық. Сол жігіттер. Ақ жол. Аман есен жетіп алайық. Сағат таңғы 6-тан кетті. Жігіттер қазанау жоғары. Кеше біреу айтып еді, қазанау жоғары деп айтып тұрдым, сол үшін дұрыс түсіп кетті. Айттым да сол үшін. Шақ үшін қазанау жоғары деп өзі. Сол жігіттер. Ал бүгін бұйырған көрейік. Жақсы жігіттер. Иә, тұра береді ғой. Таңғы 6-тан бастап жұмыс істейді магазин. Жігіттер, мынау көлге үшінші рет келіп жатырмыз енді. Бұл жол не болады екен? Контрольный десей. Бүгін контрольный. Бірінші рет келді, торшон сынды. Екінші рет аккумулятор не істеді? Тынды. Үшіншісіне не болады екен? Иә, бұл жол өзім келдім. Нормаль болады. Бірінші жолда сен деген ғой. Кімнің кінәсі екен соны табу керек болып тұр. Кімнің кінәсі? Осы бәрі зерттеп отыр. Өзің басқа ешкім жоқ, басқа шет. Кімнің көрерін білмей жатқа. Жігіттер. Ал бүгін ауа райы тамаша. Фей. Жел болмаса болды. Алдында өткендегі балықты жел болып, күн суық болып, күн жылы болып тұр. Бүгін шортан ұрады деген үміттеміз. Саке, бүгін не ұмытып кеттің енді? Шортан нұрат бүгін. Нені ұмытып кеттің? Айтшы. Бастай бір нәрсе ұмытып кетесің ғой. Өткен мангал ұмытып кетеді. Сол ұмытып кеттің, шынымды айтшы. Бұл жол. Сол таса кетті ғой. Бүгін столды ұмытып кетті, бірақ мангала келді бір 2 метрлік. Бәрін алғанда столды ол келді. Бұл да. Онда бүйтесің ғой, шамалы ең киіп тұрасың, сен стол боласың. Нормально. Сенің үстіне тама жейміз. Жігіттер, уақыт жоқ. Бүгін кеш келіп қалдық, сағат 9-дан кетіп қапты. Ертерек құрайық қармақтарымызды. Нормально. Ау, бісміллә деп жәймендеп құрып жатыр қармақтарды. Тереңдігін көріп жүрді қанша екен жер? Примерно білемін, где-то 1,5 метр, 2 метр сондай. Жеңілдік түсірсің ғой. Бұл желбезекте өніп түссек біразға дейін тұрады. Иә, балығымыз жиіп кетпейді сосын. Мынаны қарай бер. Осыдан құрсаңдар балықтарын жиіп кетпейді. Біразға дейін тұрады сосын. Ауа райы бүгін тамаша болып тұр. О, шабағымызда активный. Жүрек шама. Көп түсірмей ақ қойып, шылау қорап түсейді. Болды. Әзірге жайым деп құрып отырық. Көрек бұл бұйырған. Досым қалай? Орай қалай? Өткен деген дейміз ба? Өткенде шашатып өте жел. Желге қаршы жүрмедік қой өткенде. Ау? Мына погодаға артық не керек дейсің ба? Құрғатса бүрек орды жейсін дәкенсі. Қисайып жүрген бұнаны?
Жай тұрып тұр. Ажаптың түрің қазір. Слава тоже жмёшь. Норма? Слава. А, да, не знаю. Так, хазан у вас жоғары жігіттер. Алмаған айтшы бірден айды екен. Бір келі 200. Осы сәт пайдаланып ше мен. Е, айды екен, айды екен. Ішім рибалқы бар ғой. Братан ба, бірет шықым ба? Братан болады. Аға болады саған айды екен. А? Е, ауа деген. Мен түрім отта бірді екен машин, е? Маке бізді де осылай. Мен бұрыт істеген ба? Ішім рыбалка. Мәке, сәлем Қызылордадан, дұғай-дұғай. Біздің Айдос ағамыздан арнайы сәлем. Мәке, барамыз Құдай қаласы Астанаға. Астанаға Құдай қаласы. Сіз де келіңіз Қызылордаға. Астананың балақтары жылатан бар. Сіз де келіңіз Қызылордаға. Туаламыз. Қызылорданың қонақ жайлығымен. Тамаша, осы енді құрбатамыз. Құрбатыр, жеймін деп. Шүкір. Ама маған өштесіп тұр ғой кәдімгі. Саған жындан тұр ғой, неге қарап тістей болды. Енді Құдай жеу үшін жаратты ғой, сен жейміз енді. Жеу үшін. Сен шабақ жейсің, біз сен жейміз десек. Шүкір, анаға 25 жерлі сорып қойдық. Енді мына жерде кішкентай сая жер бар екен. Осы жанды көрейік, 5-6 құрды. Машинаның қасына. Ей, на несі босақ өткен жоқ қой? А? Несі? Бұрақ қойынар деп атыр мұ қайта қайта? Ааа, өп дұрыс ұрмай қалды да? Деспе қалды. Нолы емес па кеше анасы? Айтты мен. Қанша ол мұнда шықпа? Шықпа еді мұнда? Шықпа еді мұнда? Бака ойдағы балықтар алайын еді мұна қиғаштағы. Оны қалтан көреге? Сол қалтаға екеу құрақшы. Давай. Сәке, Абетке шақырдың ба? Завтырқ па? Не бұл? Азан қасы па? Абетке ет асып атсың ба? Ой, бай, мұл. Етке, сорпа, бетке. Еш бармақ. Ненің етінен? Микс, микс. Ішіне қазы, қазы бар. Қазы бар. Қасқалдақ бар, қойдың еті бар. Қазы еті бар, оны қасқалдақ ол. А таңғасқа? Таңғасқа шашлық істеп жүрмін. Кәуап, кәуап. Мангалың бар екен, шүкір. Мен бүгін мангал алып шықтым. Өткенде мангал еді бар да. Ұрлақ кетті деп білейін. Қарап қалдырсаң осы ғой. Ноу, ноу енді деп қойсын. Ұрлақ кетті деп. Тау. Қарап қалдырсаң осы. Және, сәке. Көрсет жүрсін. Бәне етті қамыр, қамыр не алдың ба? Арзу алдың ба қамыр? Қамыр алдың ба? Жоқ, қолмен жеймін ба қазір? Қолмен жейсің ба? Бұл қандай? Қойдың етінен ба? Таза қой ғой бұл. Е, мен акарачка жеймін. Үйріктің етінен ба? Ал, біз кеңсі қабыласамыз. Жігіттер, таңғы асымыз дайын болды. Бүгін сәкеңнің кухнясы. Оригинал шеф-повар. Баранина.
қойдың еті. Өткен мен сен бір қозыны қалтаңа салып бұрдың осы мысы. Болашақ шашлықтары. Болашақ шашлықтары кеттіра деді қолтығына сау болын. Шашлықтар ас болсын, тама же болайық. Осын қармақтарға кірсеміз. Қазір 30 желісі қойып қойды. Шамалы тынышталдырып. Енді орат деген үміттейміз. Бұйырса. Алып қойтамыз бұйырған. Ет асып отырсың бүгін. Осы ет жейміз, қайтамыз. Бүгін балық түспесе де ырза болайын деп тұр, қос тамақ жеп. Пластинг ма, дажмы ба? Пока ұстап тұрған ба? Қачақты, қачақты. Бар ма? Жоқ шақты. Үстеген жоқ шақты. Жоқ па? Жоқ па. Үш қабыс бапты. Шу де шылауға орды. Көк тудың желбіреген отыр бұл. Жанына қуат береді. Қалысқа түсі жанын тұлғы. Үшеуде орған, біреуде шықпады. Майда оп тұрма, шылауға тұрып жүріп отыр. Қартай. Қырна қажаман ұзын. Қырна қажаман ұзын. Сенің су қолды қай. Мен дәу бүрі көріп тұрын. Дәу екен. Бай қарай шарып тұрын. Сонына дейін шарып саңғы бәрін. Сика тұрған жүрді тұр. Мына қалмыстарын үшінді алма жүрді. Мына қадейін кетіп қалды екен. Көрші. Қақшылды. Қажама, қажама. Қаттап тұр жүйек қол, қаттап тұр жүйек қол. Ой, бай, ноу деген. Тартамыз енді, амал жоқ. Кеңгір деген жоғасын. Ой, бай, мұна тасық бөлім қойған ба, не мені? Үзілмейді тұр бұл? Үзілді. Әне, үзілді. Үзіліп кетті. Обалай, обалай. Онша қатты ораптыған екенде, көп орапты. Аңызай ба? Наның өзі неш метр? Еші оның ар жағында неседі. Шектер көп орамандар. Жайлетса, қамыс қорапса батыр. Өткен еді. Алса ке? Ой бұл! Сүйіктен ажырап көтті ой еттеген. Қойдың еті қаздықы қасқалдақ үйрек бар сосын. Алында күзде атқан қасқалдақтар әлі. Жа бір қой мен бір қасқалдақ жеп алдық. Оу, наның өз жетіп. Болан кетіп отыр. Әй, қазақ деген еттен қайтқан ба? Айтпа. Еттенде бет бір ма? Бажы кем, маң істей берсе өзі. Құрау ма? Құрағанда жартысан көп аузыма кетіп қалам ма деп қорқып тұрым ғой. Сорпа, май-май болып тұр. Сорпа өліп еш? Масе, тұра ер. А, бәрі жүрген. Мен ан турасам жартысан көп аузыма кетіп қалам ма деп тұрым ғой. Ал ет дегенде бет бар ма? Микс, микс бұл. Айшу, қамыры бар е? Қамырын ең саласын ба? Бекі қайырын. Келатыр, келатыр.
тұр ғой мен. А, ет дегенде бит бар ма? Екі етке бір қамырдан дейтін. Так, ай, қазақтың беш бармағы. Саке кеси? Осым? Қалай отыр балық? Балық, балығымыз ет жеу отыр тағы. А, аздан бастап ет жеу отыр. Бір кісі, балықымыз бір кісі бір. А, сынама, жылынама, тепшінде бір деген сияқтың. Саке қолына дектірмесін. Әс қорпасы, тамаш отпады, піспей жатып тұрпасы еді. А, наға, наға деп. Ой. Осылай жетесек қасын. Құрынды ал. Айдеге, ас болсын. Ой, рахмет. Сендеге де ас болсын. Тамақ ішіп көріп отқандар. Е, бұл видеоны Абеттің уақытысында көріңдер, ұжындама. Бағана айтып кетіп едік. Бүгін балық болмаса да тамақ жақсы болады ау деп. Тамақ ішіп майы көп қойды ау да ол жоқ. Бүгін бұйырғаны ұстаймыз енді. Ұстамасақ егер де осы жақта қонамыз. Е? Сіздер үшін бәрі. Сіздер үшін бәрі. Бала шағанды жылатып бүгін қонамын мен осы жақта. Бала шағанды, қатын бала шағанын қалдырып осы жақта қонамыз. Сол жігіттер ас болсын жей алайық. Өкеме рахмет. Ас болсын жігіттер. Мен кеншегім көріп отқан шығар осы видеоны. Аха. Сәлем жолдайсың ба? Иә, Дамира. Осылай тамақ істеп тұр десе. Мен жоқ. Жағы. Мені қарындас емес. Бесінші күні күншығыстан бір нәрседен оралам деген видео бар ғой. Бес күннен кейін деп. Бес күннен кейін деп. Через три дня. Сондай. Бәріміз. Үш флажок. Үш флажок ойнап тұр мияқта. Несін мақты жүйтті тағы. Пожалуй, тут. Оп. О. Пар. Опа. Тамаша. Опа. Есть. Там лажик тренехта. Байланып қалған шығарып алу керек енді. Енді ана байланып қалған шығарып алу керек. Екеуі бар. Бір байланып қалды ғой амай. Осын шығарып алу керек енді. Слетін сияқты.
үзілетін сияқты. Үзілді, амал жоқ. Кетті тағы бір. Үзіліп. Амал жоқ. Түф. Екеу бар. Дәрбәлі. Бес лажықтан екеуін өтіпті. Ой, бар ма? Әйгер, айна, мен тұрды. Кен дұрыс, бігей форыс, бігей. Ой, бай. Өші қалды. Кесі көл тұрға. Оны тартып тұрғын өтек тағырсы. Жоқсақ тұрға. Сәсіп жей тартай бәсе шөр. Халас ойма. Мен тік тәтсі. Жевес шүстір екен. Ол сатық қой салында. Неші бақ бұл тосын? Аяқта екеу, аяқта біреу. Ақта бір төртеу бар байда. Төртеу? Кеш қапсы көрім жүктер. Мен әлі шығарамай отырмын. Дека досым жақ шығар батыр. Жүрін деп көректі. Ол ұйықты тағы екі рибак келді. Ал екі. Екі рибак. Атмаш деген жақты ба? Үш бөтті. Үш? Үш бөтті, үш жүріп қойды. Ағасын басын. Балық бар ма? Татып кеткені. Балығын жеп кетті. Балығын жеп кетті. Қалас көй. Орал қап тұр. Қайдан қалған ғой яғни. Орал қап тұр. Оны айттым ол белгі жақ тұр. Тартылама. Тарта бізді алтылық қоңамыш. Көп болса бір өзерсін. Біразы кетті. Әдейін өлінсе болды құлағын іше, аузын іше, шылқы.
Шүлк тәуір ғой. Шығарайтын шы. Әнді ма тағы? Әм шығалы біраз жүмдер. Біразын шығар ойын. Жатқан жақты ғой, жемін деп. Жемін деп. Сон. Шарам осын. Оу-оу, татып қойды. Ох ты. Келатыр. Шарам. Опа. Бес келді бетон бар. Бар ма? Әсі жүдәу. Тамаша, тамаша. Оу, жүкті. Аңғарсындыр. Есть, есть. Тамаша. Аңғарсындыр қолымен састырғанды. Пейлғы жылдың трофей ортасы. Ай, аңғар. Осы арада мен бес келі бар дегенде сен бейбетім ше. Қалай? Бар екен аңғарсындыр. Қарған қарсасын ба? Кәр, ауыз. Тамаша, тамаша. Ұғарсан ағын, не деді? Легин чемпионат. Болды бұйыл, қайта өргі болады. Болды, қайта өргі болады. Жүктер осы бір мал қой жақтап тұп. Тамаша, тамаша. Базар жоғы. Бес келі, жай шығын бар нады. Бес келі, жоғар. Бізде қыз орты, шортандыр майда. Бұл үшін аңғарсыныш. Мен қолыммен салсыныш. Аңғарсын. Екен ол? Мен қолымен бірдей қолын андай. Е? Е? Тамаша. Бәзе тартады қайта шығырады. Давайте жігіттер, мамка нау. Мамка, таза мамка. Е? Таза мамка. Мамка осын папкын ұстайк. Е, папкын ұстайк. Таза. Таза мамка. Ебай, давай досы қолды кел. Тамаша. Тоса. Осындайдың бір ені 10 шақтысын шығатты. Ой, смело, о, смело. Пасы. Пасы. Ұзым. Маған сағаныңыз тамаша ғой да. Ена видеодан шек кішкентай көрінтір. Йо, мана қатын қолға сыймайды ғой да. Сыймайды, сыймайды қаржы. Е, саған. Сыймайды. Лайк өтір. Басашы, басашы. Өрсетші. О, мәне шортан. Әрі, ебай. Тамаша. Кен аузын көсетші. Камера сүйік көдет ішіне. Ебай. Әй, әдемі. Өлі ал бұңкінің аузына кейінде қорқынышты қой бірее отыр ғой, сүймай. Жүрдің аузында ше, аяқта ше, аулаған кейді ше. Е? Осында кетті ғой, аузына шықтым. Ма көрім, әлі алмай қат. Тамаша. Бұл менің трофейім енді. Қысқы балықтың. Бұдан да үлкен істейміз бүгін. Күттік-күттік, бағаны бер майдалар түсті. Бұдан үлкені қажы жоқ, дәл осындай шықса болады. Осындайын бір 30 шақты болса жетеді. Еңбек қайтты, еңбек қайтты. Еңбек қайтты. Бәсен ұшылау өліп тұрған сияқты, тартам, қайтып тартам, тартам, тартам. 15 метр жыл кетіп қалған ғой, Дакар. Кетіп қалған Дакарса. Жәнін жақтың бәрі шылау, лескіна алтылық салғанбыз, өткенде төрттіктерді үсіп тастаған осы жерде. Үлкен балықтар. Сол үшін алтылық ауыстырдық. Алтылық сатып шығарды. Шақшықтер. Тағы да олай екен. Дәмегілдің дәм балы зор деген сәтті. Ей жаңа мамкінің. Танағында жүру үшін. Әжесін шығарайық шын. Қауды. Бір сатып. Сатып. Неге шылауға тық көткен басында өзіме. Опа. Жо жоқ, есіл емес. Мұз ойын қолды. Болды. Жігіттер на біздің. На бижана десе.
біргелік шортандардың түрлерін қарсындаш. Нанын қасында. Нан жаңа нормаль, нормаль. О, күшті-күшті, нормаль деп шығарып отқан балықтарымыз тұр ғой. Сен ағы жұтып қойсың ба қой? Мен нанын қарамын. Килограмм. Балалар болып тұр ғой жанында кәдімгі. Балалар қайдасыңдар? Балалар болды. Балықшы деген осындай сәттерге бола. Балық қашады ғой. Ол балықтың санына емес, осындай балықтың үлкендігіне болашады. Әр балықшы өзінің трофей үлкен балын күтеді. Сол сияқты менің үлкен балым осы болды. Қысы балық. Сол жігіттер. Тағы да досымыз таймыз ба? Начокпен қаламыз ау, түнгі балықты көреміз ау. Мен білмеймін. Ойландырып қойдың ау шортан. Бірек жігіттер тағы да. Ал кетті ана. Артыңыз дұрысы. Бар бар, дәу емес бірақ. Сағана маңқы деңгейін бәрі дәу емес ұқпады тұған. Шынтай. Дәу балық. Сағана маңқы деңгейін шынтай болып қазір? Жаң, біреу қапты ойнақты. Дәу балық негізі үшті жәй ауат деп қатты. Кетіп қалды, наң үлі жүрді. Кішкентай, кішкентай. Үлмеген екен ғой дұрыс табай. Қалды, жүрмеген ғой дұрыс. Бұлан қарсын қаншасын құрып тұрған. Мал отырып ғой. Кетіп қалды. Көп тұлды. Тұрсайында неге? Бар ма? Лески шуха еген. Акпиш, акпиш. Ой, бай. Ай, наш, лески дреду осындай. Ой, бай. Аспа, аспа, аспа. Катчы бермен, катчы бермен, она неге тұр жүреді. Аш, аш, такан саштай. Қысқасына көлмей. Ай, ну. Ауырт, ой, бай. Ой, тады, тады. Ауырт бауын кеп тіліп қолады, ғым мұзға. Ой, бай. Бекі жүрмей, жүрмей. Жүргенің арасай? Шағында ма? Шағында ма? Шағында. Бой кей екен, бой кей. Ой, бай, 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 шағасын. Міне жаман екен? Бай, шағасын. Міне жаман екен? Бір келі 250 грамм. Бір келі 280. 280 ба? 250 грамм. Қазақстан деймін? Қазақстан деймін? Қазақстан таштепті. Көк тудың желбірегені. Қазақстан жалуы. Шектер, кешкі қапыс басталып атыр. Біраз нұр батыр, бірақ шығарамайдырық. Дұрыс түсімейдір ол майдалар ма? Енді жаң мамқасын ұстадым. Енді бабқасын ұстайды. Грен мазасын. Үтті алды дұш. Қалым ба лесік са? Ай! Тамаша! Кет қанам көрік. Жасын. Балығына көрсін үшін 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 қалып көрсін үшін қашып көріп кетіп өмі? Ол балық көріп үш. Шабағына болмай ма? Еді, дәр қамысының арасында тұрғы. Дәр қамысының арасында тұрғы. Қазір мамы күшігір амайды еге. Орады ба? Ол кеше деп тұрғы. Көгір амаған ғой. Қамыс қорып тұрғы. Көгірін дақа жүріп қоғы мәсін. Дақын сөйіп тұрған. Бір жәрін метрін, екі метрін бай, екі метрін бай. Йо, май. Құлып нұрап дей.
жасадыңыз? Нақтан кеп тұрма жасадың, ауыма? Не? Нормально. Бұрда, бұрда, іштесін. Кешке мен есейсің, қолмен қаласың ба? Алам. Аламын тұрп тұрған. Жаңа сәйкейінде. Бұрда, бұрда, іштесін. Йо-май, мұна болмайды. Қамысқа плотын ұрау. Тату алдым ма? Құрын да, қақарай кеткен бұл үшін. Ой, байна. Күйтік тұп құрып ұяның ұзы. Кетті ма? Ой, ой, ой. Жәмей-жәмей тату. Бақ кетеді, жәлі кетер. Жәмейін босат. Ой-бай, қолымды қиды. Ой, страшын ұрып саған. Келетір ма? Ой-бай. Дәшін, бесіні сосып көтсім ма? Қолымды еш жүрді ғой. Сох, үстіне... Келетір. Келетір ма? Келетір. Опа, шықты, шықты, шықты. Жүре, жүре. Кішкентай. Кішкентай. Иә. Кішкентай. Мұнан қарсын, мұна ғой ұрып саған, соң жама. Ай, ом. Ом баған еме. Бұрда кеш деген артына құп қорайын. Ой, қамшысыр ғорап тұсаған ғой. Ай, ай. Наңасай, бейгі. Наға айта, лескі мұқты болып мұне? Лескі мұқты болса, шығарасың артек. Ай, аняқта да сөйлей оқпа. Осында кішкентай ғорап тұсаған. Мұна просто кішкентай ғана ұрағын, бірақ ұрып тұсаған. Ана оң деген біраз ұрып тұсаған ғой. Балғын. Ишкетті балғын. А? Керек, керек. Жүрес ал. Құсты ел, ішкенді ел. Татқан, татқан. Барма? Бар. Жүр, бұрын дейм. Ишінде жүр. Барма? Ой, да. Наураз ел қапты ғой. Барма. Килограмм. Чик. Килограмм чик. Ем жұтып атыр екен. Ал кешкі қабыстар, соңғы қабыстар. Бүгінгі. Бар қанса. Бар ма? Бар, бар. Қорғап жоқ, нормалі шығады. Нормалі. Давай бабкасын шығарды осын. Бар кішкентел, а? Кішкентел ой көрі. Бағы жүрген бар. Бағы тұры. Жаңа негінде алған жоқсың, а? Ай жоқ ши. Тамағында тұр. Да, кешін жылға ол кеш. Күн батып кетті. Батып атыр. Кеш қабысы ұш, алты отан жатып. Бар ма? Кішкентай өлді ме? Сонда өлді. Өй, шама ашуын басты ше. Кешкі соңғы балық. Өй, тамаша. Бір келден аса. Осын ше. О, Қазақстан туға қарап отқамы көрінбей қамасы ше. О, тұтты жүрінбей ма? Кешкі қапыс. Е, нормал? Болады. Шектер. Бүгінгі балықтың результаты еші сат, 10-ны аса сат, ой? Ой, 16 ма? 16 ма? Қаз көрінетін болсақ, көрінетін болсақ, машина жақы барып, түсіріп көрсетеміз. 17 балықтың алды. Бірақ ең үлкені мамкасын ұстадық. Соның өзі бүкілі балыққа татитын болып тұрып. Сол жүректер бүгін қонатын болып шештік. Түнгі қабысты көреміз. Біз түнде шортан ауламайды деген. Түнде жайлесі құрмайды екеміз. Түнде құрайық. Жігіттер камера өшіп қолды. Түнгі балықты көрек бүгін қонамыз. Түнде не балық түсетін? Досым,
Түнде мамка істейміз ғой, мамка. Ей, мамка ұстадық қой, папасын, тәтесін. Әжесін де, әжесін. Грандфазы ма? Грандфазы, грандфазы. Грандфазы, грандфазы. Сол жігіттер, түнде көреміз бұйырған. Түнде қызық болайын еттер. Каналдан алысып кетпеңдер. Жайынде каналға тіркелейік. Ал жігіттер, бүгінгі ұстағымыз осы 15 шақты жортан. Ай, мамкасы, мамкасы бар. Қалғандар бір келі, бір келден аса. Майда сүйді. Әдеге, балық қалай болды? Балық менің ойымша әдемі. Әдемі ба? Түрі сұлу десе. Тамаша жігіттер, бұйырғаны ғой. Бұйырғаны ғой. Үшінші попытке де. Үшінші рет келіп тұр қосырға. Сәке, қолына дет бермесің. Мә, бүгін тамақ тамаша болды. Азанға асқа шашлык болды. Түстен кейін ет асты, микс қылып. Сол жігіттер, бүгінгі бұйырғаны осы. Бүгін қонатын боп шештік. Мамкасын шығарғаннан кейін сол әжесін шығару керек болды. Түнгі балық біз ауламадық желеса. Енді Бека досым екеуміз түнімен тексереміз. Иә досым? Конечно. Көрейік. Түнімен таңға дейін. Түнгі балықты көрейік. Жігіттер, ары қарай тамашалайық. Каналға тіркелейік, лайк басайық, комментарий жазайық. Қазақша YouTube арнаны қолдайық. Осы видеоны барынша барлық желілерге таратайық. Сол жігіттер, видеоны жалғастырамыз. Құдай қаласа, ертең азанды бір қабыс көріп, қайтамыз сосын.